Hmaithla hin cun Indiana khuachung ah Senthang nu bu dihlak American Senthang nu bu dihlak tonnak ah khan conference ah khan kai tel ṭhan te lai. Cun July hi kan fapa nupi ṭhi ding a si i Iowa ah. Cucun August thla tu ah hin Amarillo ah voikhat, cun Salt Lake City ah voikhat, cucu umkal ding ka si. Cun September ah hin Detroit ah voikhat ka nei te lai. Tukum ka program hi Dallas CBC ah khan voikhat cu ka lim cang. I cucu ka program a si ti te zong kha chim ka duh. Cu chungah cun nan Khrihfabu nubu he zong kan i ton khawh caah kai lawm tuk ti kha chim ta ka duh. Cun pastor le Khrihfabu hruaitu dihlak cungah kai lawm. Nubu nih zeitluk khua kan khan zongah hin pastor te nih an kan dirkamh lo le upa nih an kan dirkamh lo ahcun tlamtling kho tawn lo. Khi vialte tlam a tlintertu khi anmah thawng an si caah an cungah kai lawm. Nu le dihlak le Khrihfabu dihlak nan cungah kai lawm. Thluachuah nih Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tampi kan chim ti lai lo. Kha nu timi biafang kan chim tikah hin zeidah kan mitthlam ah cuang? Van chim ta hna usih. Cyrus nu, nangmah seh. Zohkhenhtu chungkhar khi a tar hnu tiang zongah fruit a ṭawlmi ti a buai ngaimi khi kan mitthlam ah cuang tawn. Midang teh zeidah nan mitthlam ah cuang? Na nu na mitthlam ah cuang. Cun midang teh? Rawl chuangtu nu kan von ti bak ah khin khoika dah caan tam deuh cu kan i khumh tiah cun chungkhar ah kan i khumh. Cucu kan nunphung nih a kan khumhmi khi rak si. Kha khi nu kan ti tikah computer ai tlaih i a ṭhumi tampi an um cu. Mi Lai nu tampi kan mitthlam ah cuang kho rih lo. Nain kan fale hi an si cuahmah cang. Bawipa nih thlaw kan chuah lai i hi hnu in cun kan si cuahmah lai. Ti zong khi saduhthah ka nei. Nu kan van tin ai tel rihmi cu naupawi si ko lo maw? Naupawi hi elawk ṭhalomi a si. Fahrin, faneih. Naite ah ka class ah subject pakhat ka lakmi ah nauhrin hi Genesis a ngan pathum a hme 16 khan Pathian dantatnak a si. Fahnak inn timi kha mihi a si lo, Pathian thluachuah a si tiah paper pakhat zong ka ṭial i cucu ka final paper ah ka apmi a si. Le ka hei ti duhmi cu nu nih kan tonmi hi Pathian nih accident in a kan tontermi si lo. Nau nih an duh tuk zongah pa nih fa an hring kho lo cu. Pa nih fa an hring kho lo. Cucu nu Pathian nih a kan sernak kha khi khi pawl khi factory worker pawl mu. Le hi vialte hi nu nih tuah khawhmi rian vialte an si dih. Cucaah cun nu kan ti paoh i inn chung i a buaimi pakan ṭawlmi lawng kan seihkuyin a simi kha kan kauhter deuh lai. Pilot zong nu an um cang. Atu ahcun thil ti kho kho company ngan ngan ah lutlai bik rian a ṭuantu nu tampi an um. Pathian nih a kan ser ve mi Lainu hi kan thluak hi hawi hna khin a chia lo ti cu zakhat ah zakhat ka zumh. Mirang holh tu cu kan chuahnak a si ve lo caah kan chambau. Sihmanhsehlaw original in a kan sertu Bawipa nih Lainu hi thluak chia deuh le hnawmtam deuh lawng ṭuan dingin a kan timhmi a si hrimhrim lo ti hi kan lungput siseh ti ka duh. Cucaah cun nu kan ti tikah atu cu nau a pawi i innchungkhur kha rian ah a buai pengmi, leng zong a chuak lomi, mah tein theihhngalhnak zong a nei lomi nu kha kan mitthlam ah kan suai ti hna lai lo. A nganpi a ṭuan khomi, Bawipa nih hleice in a ser i rian a pekmi nu kan sinak zawn kha kan mitthlam ah kan cuanter cang hna lai ti zong kha sawm kan duh hna. Nu cu zeidah a si? Tutan i kan chim dingmi nu ah hin a chauh kong kan chim lai lo. Nu ka si ai ti ve nain nu taktak sinak a nei lomi kong kha chim kai timhmi si lo. Transgender ai tel lo. Pa a si nain nu ah surgery tuah i ai thlengmi a ṭuh nu a ṭuh kha chim ding ah hin ka telh duhmi si lo. Nu taktak a simi mu. Nu in hrinmi nu. Nu sinak aa ngeihmi nu. Amah le amah nu tiah ai cohlangmi nu kong kha kan cawng lai. Hihi science lei in kan chim a si ahcun X chromosome a ngeimi X chromosome kan ti tikah zei le zeidah a sawh duh ti ahcun nau inn le hnuk a ngeimi nu kong. Nau a pawi i fa a hring khomi nu a duh le duh lo cu ṭakan dah va si seh mu. A duh lo ruangah maw a ngandamnak nih a tlinh lo ruangah maw a hring lomi an um kho. Sihmanhsehlaw thla fatin thi a nei ve i va a neih tikah fa hrinnak fahrin ai tim ahcun a hring khomi nu kong kha chim kan duhmi a si. Nau hnuk zong pek lo a si kho. Sihmanhsehlaw a ruang tampi ruangah a si kho. Hnuk chuah lo ruang zongah pek lo khawh a si. Cun ngandamnak nih celh lo i kun khawh lo ruang zongah pek khawh a si, pek lo khawh a si. Sihmanhsehlaw nu kan ti tikah hin a chauh hei ti bantuk kha an i tel lo ti kha chim ka duhmi si. Original tein Pathian nih nu sinak in a sermi nu le cu nu sinak cu lunglawm tein a cohlangmi nu kong kha tutan ah hin kan chim dingmi a si. Baibal ah zeitindah a kan ser ti kha kan zoh ta lai. Kha van rel ta hna usih zaangfah tein. Genesis 1:27 kan rel ahcun atu cu kanmah mui loin minung kan ser cang lai tiah a ti si ko lo maw? A ti Pathian nih zeidah a ser tiah cun minu le mipa a ser hna a ti. Cucaah minung kan ti tikah hin minung ah phun hnih an um, minung nu, minung pa ti khan si. Minung nu in sermi kong hi tuchun ah kan cawn dingmi a si. Minung pa in sermi kha kan cawng lai lo. Nan hiti ka ti tikah pa hi nu nakin san an tlai lo deuh tinak a si lo. Nu bu training a si caah nu kong kha focus kan kalpi ding a si. Kha sernak tuanbia kong ah zeitindah kan ngakchiat lio in an rak kan cawnpiak i zeidah nan i ṭhanpimi a si share a kan duhmi nan um maw? Ningzak lo tein mu. Kan nubu chairperson Christine nu kan van hal ta lai. Na ngakchiat tein bai zeilo ah Sunday school in ti nu le pa sernak kong ah zeitindah an rak in cawnpiak? Nangmah nih na ruah i ai cutin a si lo sual lai ti kha phang hlah u. Sungh a um lomi biahalnak si. Church school ah zeitindah cawnpiak na rak si, zeitindah ser ka si ti hi na rak i ṭhanpi ning si. Pa kha an upa deuh khi pa kha ser hmasat an si le nawl nan ngaih hmasat la nu kha kan man kan niam deuh ka ti la cu kha kan cawnpiak ve ko. A hnu deuh ah ser kan si caah pa kan tluk lo tiin kan rak i ṭhanpi cio te ko. Kan rak i ṭhanpi cio. I sernak tuanbia hi hmun hnih ah kan hmu i Genesis a ngan pakhat le a ngan pahnih ah kan hmu. Phundang in a ṭial. A ngan pakhat ta hi zei ruangah dah centuries to centuries yasuh hnit kan ti lai cu ti kum za in kum za in chim tuk a rak si bal lo i tlak in sernak tu kha chim a si. Hnak ruh in tiah hika hin a ti. Cun cucu mipa cu a ser hmasat i mipa a ser dih hnuah mipa kha a ihter i a hnakruh a lakpiak i Pathian nih minu a ser a ti tikah hin a niam deuh in a ser ti pakhat hmanh a um lo. Amah a bawmtu dingah a ti si ko lo maw? A bawmtu dingah timi kha Psalm number 46 kha zaangfah tein van rel ta hmanh u cang khatnak kha Bible ca i kenmi nih van kau ta hmanh u. Psalm number 46 cang khatnak kha. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Bawmtu, bawmtu tiah khan Pathian ca zongah khan a hman ve. Cucaah cun Genesis cauk chungah hin kan hmuhmi cu voi tampi hi bawmtu biafang hi a hman. Nu cu pa bawmtu ah, Adam bawmtu ah Pathian nih a ser kan ti tikah hin a niam deuh ti khi a si lo. Pathian cu harnak caan ah a ka bawmtu a si tiah David siangpahrang pa nih hla a phuah tikah bawmtu cu bawmhmi maw thil ti kho deuh tiah nan ruah bawmtu dah? Ha? Bawmtu. Tahchunhnak ah keimah sikhan ah ka kal sizung ah sikhan ah kai piah. Holh ka thiam lo tikah Ceumang nu nih a ka zulh. Bawmh ka hau, bawmh ka hal. Bawmh ka halmi cu a ruang cu ka thiam lomi kha a thiam caah a si. Si ko lo maw? Keimah tein holh thiam ning law holh lehpiak ka hau lai lo. Ka thiam lomi holh kha amah nih a thiam caah keimah nakin thil a ti kho deuhmi a si. Cucaah Hebrew Bible kan zoh tikah, Biakam Hlun kan zoh tikah hin Pathian cu a ka bawmtu a si ti voi tampi a ṭialmi nih hin zeidah a langhter tiah cun pa a bawmtu ah pa hnak ruh in Pathian nih nu cu a ser timi a niam deuh in ser kan si lo ti kha a langhtermi, langhter ka duhmi a si. Pathian cu David a bawmtu a si ti a hmanmi biafang le hika i nu cu pa a bawmtu caah ka ser lai timi biafang hi original root word ai lomi a si. Kha hi zawn ah hin chim nan duhmi maw? Ka tlun hnu ah ka kong ceih ka duh lo, ka um lio ah ka kong ceih ka duh. Chan tampi cu nu cu pa bawmtu ah pa hnu ah ser caah a niam deuh i tiah ti kan rak si lengmang. Sihmanhsehlaw nu nih kanmah tein nu mit in Baibal ca kan rel tikah bawmtu timi dirhmun hi a niammi rak si lo ti kha kan hmuh. Bawipa nih a kan hmuhter. Bawipa nih a kan chimh, a kan cawnpiak. Nau ngeih tikah fahnak ingtuar dingin Pathian nih a ser tiah kan ti ṭhan. A sual tuk caah pa kha sualnak a tuahpi caah Pathian nih dan a tat i dantat ti hmanh si lo a cheu Bible ahcun curse a ti cu. Curse cu chiatserh. Pathian nih chiat a serh i nau neih tikah nganfah dingin a ti ti kha Bible ah nu a sual deuh caah ti kan si ṭhan. I hihi Pathian nih dan a tatmi hna kan zoh tikah Adam zong kha vulei he na thlanchuak dihlak in na chungkhar pawcawmnak ah rian na ṭuan lai ti ko lo maw? Cun rul zong kha zeitindah dan a tat tiah cun na lawn lai a ti. Na lawn lai a ti. I kan hei ka hei chim duhmi cu a fak hleimi dantatnak timi hi midang nih an hrilhfiahmi a si. Pathian nih nu na sual deuh caah a fak hlei in dan kan tat tiah Baibal ah pakhat hmanh a ti lo. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i cohlan dingah ka duhmi cu hmai kan fon khawhnak dingah Bawipa kut chuak na si hi a nep ti lo hi. Zeihmanh original in a niam in ser na si lo caah mi hmai khah lo ding na nei lo. Na sining te hi Bawipa nih an sermi si. I lawmh ding a si. Cun Pathian a thiam ning hi ti. Ai lomi hnih khat cu kan um nan minung vialte hi i lo lo bak in a kan ser dih. Nu le pa nih an kan hrinmi u le nau paruk pasarih kan chuah zongah kan i lo dih naisai lo. Kan kephak zong ai lo lo. Kan kutdong tawi le thau zong ai lo lo. Cucu cu sertu nih cun dawkaw nangmah zong an ser cu, pa zong a ser cu. Nan hiti ka chim tikah pa hi zei an si lo, san an tlai lo ti kha ai tel bal lo mu. Langhter ka duh pengmi cu kanmah te i original i aa nge seh kan neihmi kha Bible ah Pathian nih nu a kan neknak a um lo ti hi langhter ka duhmi si. Pa zong dan a tat ko, nu zong dan a tat ko, rul zong dan a tat ko, a fak hleimi dantatnak a um lo. Ti hi kan i nunpi khawh si ahcun kan nunnak ah confidence cu nih cun a kan pek lai. Nangmah le nangmah a niam in ai hmuh cang ahcun hlei na kainak ding dakaw lam an donh cu. Hlei ka kainak ding dakaw lam a ka donh cu. Kan fale kan cawnpiak hna tik zongah kei cu ka duh bak lomi cu nan hei ka ti dingmi cu fanu lawngte hme neih zeitin hme na duh la nan ka ti lai. Nu na si kai hlah hei ti bantuk. Nu na si nu nih ti khin tuah phung si lo ti kha tuchan ahcun a um ti lo ding ka duh. Nu na si, innchungkhur khar rian nangmah nih ṭuan dih ding a si timi zong a um ti lo awk a si. China nute nih bia a chim i ka duh tuk a min ka thei lo. A timi cu traditional wife na duh ahcun you have to be traditional man a ti. Hlanlio chan i nupi le bantuk i innchungkhur khar a ṭuan dihtu va le a piuhsutu na duh ahcun hlanlio bantuk pasal na si a hau tiah a ti. Hlanlio pasal cu zeidah an tuah? Amah lawng nih rianṭuan le amah lawng nih phaisa kha a chuahpi cu aw. A chuahpi tikah inn a phak ahcun anih cu bawi bantuk bak in an zoh ve cang. Atu chan cu a ngah ti lo. Kut a neimi paoh kan cawl dih a hau. Ke a neimi paoh kan kal dih lawnglawng ah rawl kan ei kho. Rian kan ṭuan kho. Ka fale ka cawnpiakmi hna cu kut a neimi paohpaoh, kaa a nei rawl a ei khomi paohpaoh rian kan nei dih. Hi kan kaa chung i i tuh dingmi rawl a chuahnak dingah hin rian kan nei dih. Ngakchia cu zeidah an tuah khawh lai tiah nan ka ti men lai. Hmunthur an char kho. Chiti va la ta tiah chiti an la kho. An ihnak khaan i a ummi puan an bil khawh. Cu vialte hi chim ka duhmi cu nu zong nih kan ṭuan a hau i pa zong nih kan ṭuan a hau. Kan ṭuan dih lawnglawng ah chungkhar hi kan survive kho. Survive timi cu survival timi cu a nung kho menmen dirhmun khi kan si cu. Kan i bawmh lo ahcun minung pakhat kut toh in cun zei ruangah ti cun Laimi cu chungkhar pakhat nih Lai lei chungkhar pahnih pathum ṭuanvo lami lawngte kan si. Cu pinah tayina hi a um rih. Cu pinah kan ram caah thawhbur a hau. Cu vialte kan i tel khawhnak hnga le kan ram kan dawtnak kan langhter khawhnak hnga ding ahcun a nungmi paohpaoh cu rian kan nei dih, rian kan ṭuan dih. Nan lungtling maw cucu? Nan i bawm hna maw nan nih teh? Rak ka share ve u nan story. An in bawm hna ma? Bawm ko. Bawm lomi. An in bawmh hna lo tikah khin teh rak ka bawm hna seh ti nan duh bal maw? Nan duh tikah zeitindah kan vale ti kan fale rian kan fial hna? Van chim ta hna hmanh a si. Khi kan i hi ca hin live thlai ka duh tuk lo cu. Nan chim ngam lo le mu. Nan chungkhar kong kha. Zeitin e? A phawt in. A phawtu kha nangmah na si deuh. A ṭha tuk. Cucu teh nan tlamtling maw? An cohlang maw? Nolh ṭhan hau. Na thin hang. A dang teh zeitindah chungkhar rian nan i bawmh? Maw i sik lengmang nak cha cu hna hnok keimah nih ṭuan dih ko ning ti phun i mah nih innchungkhar khar rian a zoh dihtu nan um ma? Kan um pah ti. Vei, an tlamtling lai lo. Ngakchia le pa. Pa cu Mirang nih zeitin an kawh hna ti cun generalist an ti hna. Nu cu Mirang nih zeitin an kawh ti cun specialist an ti. Le pa cu generalist an si tikah khin rawl cu an chuan ve ko nain pawngkam i phehmi meh nih phehmi timi kha an hmu ti lo. Thirhum cu an ṭawl ko lai nain stove van hnawh ti bantuk kha an thei ti lo. Cucu generalist an timi hna an si mu. Nu cu specialist an kan timi cu kan mit a fim tuk. Zungput chung i kan hman cio ko nain sam a tlami a rem lomi hi nu kan si. Kan vale khi cu an thei theng lai lo. Hmunthur a hnawmh le hnawmh lo zong an thei theng lai lo. Hman awk a ṭhat chung paoh kha cu ti. Sihmanhsehlaw ka ti duhmi cu kanmah tluk in perfect in an tuah lo kho men kan fale zong. Puanbilu ti zongah a tom in an chiah khawh men. Sinain tuah lonak in rian ka nei ti an i theih kha a ṭha deuh. Something an in bawmhmi ah khan kan lung a tlin lo zongah kan tuahter hna lai. Cun a ṭha deuh in an hmai ah kanmah nih kan tuah tikah an i cawn khawh. Mit a neimi le cawn a duhmi minung nih cun an i cawn khawh. Sinain ai cawn hlei lo vemi kha an um kho men. Ka thinphan ngaimi cu US ah hin Kan fale tampi hi coka rian hi ca ka tuah duh an van kan ti cang ahcun ee va tuah ko ne kan ti lengmang hna le coka rian kan ṭuanter ti hna lo. Va an hei nei te lai i McDonald in man nun te hnga ti khi ka ruat. Khua ka ruahmi tampi a um. High school zong an dih, college zong an kai dih cang i arti a kio khiam thiam lomi tampi kan um. Rice cooker ah buh van khin ding a thiam lomi tampi kan um. Hihi cu kan si awk a si rua lo tiah ka ruah. Kan ṭuan khawh ko kan ti peng zong ah khan kan ṭuan khawhmi paoh kha tuah thlu ding si lo. Kan fale hrangah chance kan pek ve hna hi a ṭha tiah ka ruah. Cucaah cun cu pawl he pehtlai cun innchungkhur khar management hi ṭha tein kan i tuah i kan innchung tein sikan kan neih si ahcun Kan fale college an kai zong ah hin sikan an nei ko lai. Khoika an um paoh ah hin seihchiah an si lai. Rawl chuan zong kan thiamter hna lo ahcun zeidah kan lawh te lai? Hihi te hi nu lei kan rian a tlolhmi tampi kan um tiah kai khi ka hmuh. Laimi a tlangpi huap in mu. Van von nei i ka nu sapherh kha zeitindah na kio hei ti bantuk. Phone chawnh lengmang na duh lo a si ahcun ka nu arti kha a hawng maw na kio a chung ta dah ti bantuk i phone chawnh lengmang na duh lo a si ahcun kan fale hi kan cawnpiak hna ding si. Rian kan nei dih ti zong an i theih kha a biapi ti khi chim chih ka duh. Nu le nu zeitindah kan i pehtlaih lai? Kong ceih kan hmang maw? I pheh hlah u. Ha? Kan hmang ko. Ṭhatnak lei maw kan i ceih deuh tawn chiatnak lei dah? Chiatnak lei. Hihi teh kan ceihmi nu nih a vai theih ṭhan tikah khin ṭhatnak maw chuak deuh chiatnak? Chiatnak. Vei kannih cu kan mawh rih lo. Zeitluk in dah ram chungah hin CBC USA ram chungah hin hruaitu lila zong kan rak qualify cio lo tiah cun nubu thimnak ah khan nomination ah khan kan i tel i nomination committee minung tlawmte kan si. Hihi si deuh sehlaw a ṭha lo maw? Ah, anih cu sau tuk a um cang le hi cu i din deuh sehlaw a ṭha lo maw? Kan i ceih cu aw. Nomination ahcun kan i ceih cu. A thaizing kip tu ah a kong kan ceihmi nih a theih dih. A theih dih i a sau tuk deuh lo maw ti a chimtu pawl paoh kha huat colh bak kan si. Zeitik hmanh ah nomination rak ka tel ti hlah. Za. Enough is enough ka ti. Ka chim duhmi cu confidential kan neih lo tikah rian kan ṭuan kho lo, kan ngamh lo. I nu kong ah ṭuan ding ka duhmi le tuah ding ka duhmi tampi ka seihkuizin ve tawn. Sinain confidential hi zeitindah kan tuah lai ti ka ruah ahhin Ka tuah ngam lomi tam tuk a um. Tahchunhnak ah, leng a chuak kho lomi nu le a hlei in nauno a tlai rihmi nu le an lungre thei tuk, an lungre thei tuk. Atu chan cu Zoom zong in von i ton i sining khi thilrit von i chawnhnak lam tampi a um. Sihmanhsehlaw Zoom ah khan storytelling ti bantuk silole chim chim law ngai ti bantuk program zong tuah khawh si cu mu. Kha Zoom ah khan i tel hna selaw Zoom i minung panga hrawng hei i tel si law hi a ṭhumi nih hin confidential hi kan khip kho lai maw ti ka ruat kho lo. Ka tuah ngam bak lo. Program ah kan tel ngam bak lo. Kan thilrit minak tampi nih minak nu tampi nih cucu khi harsatnak chungin luatnak program pakhat ah an hman cang. Annih cu network tiang in an nei cang i storytelling network ti bantuk an tuah. Mirang nu tampi nih an hman. Spanish nu tampi, Spanish theology hi Spanish nu pawl an tuahmi hi Mujerista theology ti si i Mujerista theologian pawl nih an hruai hna i tampi an tuah. Thil ṭha kan theih zongah kan i zumh lo tikah hin rianṭuan a har tuk, rianṭuan a har tuk. Khakha Laimi kan piahtana kan ṭhancho ning ding tluk in kan ṭhancho tawn lomi hi kong ceih pa kong kan va ceih hnakin nu le nu kan kong kan i ceih hi a tam deuh. Hihi ṭhanchonak a kan dawntu pakhat cu a si. Na duh lomi tahchunhnak ah keimah hi ka pungsan le ka muisam nan mit ka kem tuk ci khi ka si kho men. Huat khawh bak ka si. You are okay to huat me. Nan ka huat khawh. Asinain nangmah nih na ka huat ruangah khan ka chia dih lo cu. Ka chia dih lo. Midang nih hua ve hna seh ti na va duh kha thil a hleihluat kan tuah khi si. Minung pakhat le pakhat lung i hmuh lo ding si a hmaan. Sihmanhsehlaw nangmah i na uar lomi kha na hawinu zong nih a uar lo ve nak ding i na va tuah i na va si yung a si ahcun cucu mi ṭhalo taktak kan si tinak a si. Minung kan si perfect kan si lo caah huatnak thinlung kan neihmi cu kan i ṭhinh kho lo a hmaan. Sihmanhsehlaw nangmah nih na huatmi ah khan va dih seh. Khatete kha kan vahpi tuk tikah khin dawkaw group pakhat kan um hnga tahchunhnak ah nu bu hruaitu nan um hnga Christian nu hi pakhat nih tla seh ti duh in a huat ai. Hruaitu 12 chungah khan minung pakua an si yung khawh hna. A chimmi hohmanh in nan ngai ti lo cu. Zeidah thil hmaan a si timi nakin hi nu nih a huatmi ka huat ve lo ahcun a ka rem lai lo, a ka daw lai lo tiin kan kal le lungmui ah biaknak rianṭuan zong a har tuk. Ram le miphun ca rianṭuan zong a har tuk. Khakha kan mature deuh a hau. An i hua cio ko cu. Donald Trump le Joe Biden zong an i sawh chih ko cu an hmaika bak ah mu. Donald Trump voikhat a dir paoh te Biden nih cun siseh a rak tuah lo te a tlamtlin lonak a chim peng. Sihmanhsehlaw Joe Biden cancer in a zaw ti tikah thla kan in campiak a ti ko cu. Rian a ṭuan, rian kan ṭuannak ah lungtlin lo phung a si. Sihmanhsehlaw rian kan ṭuannak kong he aa pehtlai lomi ahcun hawikom kan si awk a si. Meeting kan tuah ah kan i al phung a si. Kan chuah tikah cun kan i komhnak kha kan thlau lo ding a si. Kannih cu meeting i voikhat te bia kan i el sual ahcun kan chan chung kan i rem kho ti lo. Cucaah dawh Laimi rian kan ṭuan khawh lo cu. Khakha kan i ṭhinh lai mu. Nu pakhat a ṭhancho tikah kan i lawm maw? Nu pakhat a ṭhancho tikah Bawipa nih thlaw chuah i life sale hna tuah i thil hna zuar i a thil kha a manh tuk i zan khat hna dollar ting khat hna hmuh tikah hodah an ah chuak lila mi kan si tiah cun nu kan si hoi si ko lo maw? Kan i domh lo, kan i ṭanpi lo. Sinain hiti ka ti tikah a let li let nga rumro hna i a miat kan ṭinmi cu a hmaan ve lo. kan zoh ding a si. Sinain kan ṭhanchonak lam kan kawl cionak ah hin nu le nu dawnkhantu kan si lo ding kha biapi tuk. Nu le nu thazaang kan i pe maw? Thazaang kan i pe maw? Nau a um i Bawipa bia zong ṭha tein ngai kho lo i pumhnak zongah tu le tu chuah a haumi nu pawl kan hmuh tik hna khin kan rak tuar bal cio dakaw ti khi kan i philh caan tampi ahcun. Thawngṭha an chim lio kan von ngaih tuk lio i an fale hna an von ṭah zei hme tuah hoi kanmah nu kan si cu. Ziah Khrihfabu nih nau zohnak kan serpiak khawh hna lomi cu kanmah mawh si lo maw? Zalong tein pumh le Pathian thawngṭha ngaih a duh tuk ve ṭung. Ai tel khawh ve nak hnga dingah Khrihfabu nih zeidah kan tuahpiak hna? Sio le thawngṭha an ngeih khawh lo caah pumh a dih hnu tal ah teh an vale nih nau rak zoh in anmah te lawng Pathian thangṭhat khawhnak ding platform te kan tuahpiak hna maw? Kan aan i chet tu khi kan i hmuh lo i midang khi kan fale cu biakinn chungah dai te kan ṭhu peng hna seh ti cu kan duh cio cu mu. Sinain kan rak ton cio ko nain kan fale an tlah tikah hin kan i philh ṭhan. Zeitluk har le zeitluk stress in dah mi hmai khap lo in dah kan rak i pumh tawn ti khi kan i philh i mi kong ceihtu lila kan i tla ṭhan. Hihi Lainu tlawmpal te kan tlamtlin lo deuhnak a si rua tiah ka ruah. A biapi ngaimi dang pakhat rian kan ṭuanṭi kho maw? Rian kan ṭuanṭi kho maw? Mi pakhat nih idea ṭha tak a chuah. Keimah idea si lo, a chuahtu ka si lo ti phun in doh. Thil ṭha kan tuah lai. Kan community ca zongah a ṭha timi theih ko zongah hihi cu keimah idea si lo le ti phun in ṭuanpi duh lo. Kha bantuk kha tampi kan hmu. Cun harnak kan ton tikah hin teh nu le nu ruahnak kan i hal tawn maw? Minung tampi cu keimah hi khoi Pathian rianṭuantu full time pastor dirhmun in kum li chung ka um i nu tampi lila nih hin pastor tling ah an kan hmu lo. Nu tampi lila nih hin ruahnak hal ding zongah khin an kan ruat lo. Cucu zeidah a si ti cun eish nu cu vei pa tluk in cun ruahnak an kan pek kho lai lo ti kanmah le kanmah kan i hning. Kanmah le kanmah zei ah kan i rel lo. Kanmah le kanmah kha kan i ti lo. Sinain nau a rak nei balmi nu nih hin nau a rak nei bal lomi, nau nganfah zeidah a lawh ti zong a thei lomi pa nakin nau kong he pehtlai cun ruahnak tampi an pek khawh lai tiah ka ruah. Nu le nu kan i zum hna lo. Kan nu hawi ṭhangcho ve hna seh tiah kan bawm hna maw? Kan bawm hna maw? Ruahnak in kan bawm hna maw? Cun possibility a nei komi sianginn a kai kho ding komi zeiti tal in khua kan ruahpi hna maw? Siloah an tlak chinchinnak ah dah kan dawh hna timi pawl hi nu le nu zeitindah kan i pehtlaih timi kong ah hin ruat hna u chih ti ka duh. Hi kong he pehtlai in kha tampi kan ton tawnmi cu mu a va nih phing lakin a vuak a thongh. A thi chuah. Cu ahcun nu nih kan sawi tawnmi cu a sualmi pa a va kha kan sawi ding si, kan ti ding a si. Sihmanhsehlaw ai an nu zong dakaw cutin um pah cu kan ti rih ṭheo. Victims a simi kha thazaang pe loin victims kha kan namchuk i misual pa tu kha kan ṭanh. Hihi nu kan ṭhanchonak ah hi thinlung put hi dawntu an si tiah ka hmu. Lungtlin lo khawh si. Ka kal hnu ah chim nga lo. Ka um lio ah nan chim lai. Nan lungtling dih lai ka ti lo. Rak ka el u law ka duh. Rak ka el u ti kan i si lai tinak si lo mu. Khi ruahnak khi i khah dih phung si lo. Hihi keimah ka hmuhmi si. ka pommi si, ka chuahpimi si, Lainu kan ṭhancho khawh lonak a ruang tiah ka ruahmi si. Online in Lainu pawl nan thil man fak tuk ee, thil nan duh tuk ee tiah a kan situ pastor le event tampi zong an um. Ai hruk khomi cu i hruk hna seh. Anmah phaisa si ṭung lo. Sinain nu pakhat a si caah a chungkhar i budget ṭhih tiang i a tuah lo ding tu cu amah rian si ve. Cucu a puitlingmi nu nih sungphiatchet a tuah khawhmi a si. Pusit kai hruk lo ruangah ka man a zor tiah zeitik hmanh ah kai ruat bal lo. Sinain ai hruk khomi cu an i hruk caah ka lawmhpi hna. An i hruk khawh caah ka lawmhpi hna. Kei cu ka budget nih a chei lo caah cawk ding zong kai tim lo i hruk ding zong kai tim lo i ai hrukmi pawl zong kha a poi tiah ka chim bal fawn lo. An i rem tuk cu, zoh an dawh tuk cu, zoh an nuam tuk lehlam cu. A neimi nih i tuah hna seh. Sihmanhsehlaw kan budget income a tlawmmi family keimah bantuk caah cun kha thengtheng kha kai hruk a herh maw? Thongret thongkua man thil hnak cha cun ya 70 80 man wanset tampi um ko ṭung. Thiang te i biakinn i ka rat i Bawipa ka thangṭhat ve khawhnak ding kha kei cu biapi ah ka ruah. Cun pu a tleu tleu ka pawng an i hruk zongah khan ka man a zor hlei lo. 70 man he pulpit ka kai zongah ka man a zor tiah kai ruat lo. Cucu kan lungput a si cio ahcun mirum mi nih an i cawkmi kha kan hnahchuah hna ding zong si ṭung lo. A poi ah kan chiah ding zong si ṭung lo. Ai cawk kho ve lomi kan si caah an thil zuarmi kha hechet ti va doh len ding zong ah ka ruat lo. Ha, suinuai ding nan duhmi, chim ding nan duhmi, hal timi si lo mu. Dictionary ka si ve lo, ka thiam, ka thei dih naisai ve lo. Keimah i ka hmuhmi te le ca ka rel khawh tawk te kha hika hi zeimawzat te kha ka rak kenmi si. Nan nun in nan tonmi thil tampi um ve lai. Suinuai nan duhmi um maw? Eh. Mhm. Mm. Amah nih a ka chimh ning ah khan cun te aho sin hmanh ah khan ka chim bal lomi si natein nangmah sin ah hin kan chimh ta khan a ka ti. Le anih kha a pasal i a nu he khan te an simpi lo ngai. Makhan si tikah khin a tonmi thil tete khi a ka chimh, a ka ruah, a ka vel i makha an innchungkhar tiang khi buainak khi an tong. An ton tikah khan makha khi ruahnak khi a rak ka hal ṭheo. Macun a caan ahcun a tonmi tete zong kha a ka chimh tikah khan keimah nih khan ka tonmi thil si ve lo tikah khan zeitindah amah khi thazaang ka pek zia le ka chimh zia khi ka thiam lomi khi tampi khi a um. I khi bantuk dirhmun ah khin te nannih cu tampi khi bantuk a chim a tuahtu tampi a ngei cangmi nan si tikah khan te khi bantuk te khan mah bantuk dirhmun ah khan zeitindah hawi pakhat dirhmun kan sinak khan thazaang khi kan pek hna. Kanmah nih kan ton lomi si tikah natin kan hawile nih an ton tikah khan anmah nih khan an nun nih an phur kho lo, an dirhmun ah khan a fak tukmi si tikah khan khi keimah kha a ka chawnh caan ah khan ka lung khi ai awṭaw ngai. A ruang cu ka ton lomi si tikah thazaang pek zia le zeitin vei zia khi ka thiam lo tikah khan kha bantuk khi zeitindah Mirang holh kai hlan cun kan keng bel hna kha. Thank you. Aho nu kan in ti lai? Joshua nu. Joshua nu, good point. Kai lawm tuk. A hmaan. Nain counseling kan timi paoh ahhin biachimtu si si lo. Na ngaihpiakmi nih khin a thilrit zakhat ah 50 cu na chawn. Ka khat hmanh na holh lo zongah a ṭah i na mitthli a tlak ve. Na feel ve kan ti lai cu. Cun nazi pakhat chung te hna an kan chawnh i an pawng te kan ngaihpiakmi hna. Zeihmanh na chim thiam lo zong a poi lo. Thla kan cam kan camṭi lai. Thla nan camṭimi nih khin a thil zakhat ah zeilo khi a chawn. Cucu a hmaan. Pastor lak zongah ka chimmi right referral ka ti lengmang kei cu. The right referral hi a herh ka ti. Tahchunhnak ah zeidah a rak um tawn tiah cun sizung nih an i chuah sual i nau a neih lio ah nu pakhat a thi. A thi ding si lo, sizung nih an ti sualmi si. Mah ahcun pastor cu mihnemtu kan si. Ṭia upadi lei a theimi kan si lo. Si ko lo maw? Upadi a theimi kan si lo. Sihmanhsehlaw kan ruah peng dingmi cu kan theih lomi ah i thlak lo ding khi a si. Mizaw kan zoh, sibawi zong ka si lo. Mizaw ti fom nih cun a zawtnak le a fahnak a ka chimh. Kei ka rian cu cu sivai cawk law cu cu pa sinah khan thla vai camter law ti kha a si lo. Oh, cu ti lei in a zawt a si ahcun cu bantuk sibawi hna nai piah hnga maw? Cucu kan rian a si. Right referral ka ti lengmang mi hi. Tahchunhnak ah nu pakhat kha cancer a si i a cancer an emnak ruangah a kal vialte ro dihlak in an em i atu cu a kan liam tak cang. An pa le an pa he amah nun lio ah an ka chimh tikah option ka chimh hna. Kei cu law expert ka si lo, law ka cawng bal lo ka ti. Upade ka thei lo, upade ka thiam lo. Sihmanhsehlaw taza cuai khawh an si tiah ka ti. Taza nan cuai hna tikah hin na dam ṭhan lai tinak a si lo. Thil an tuahmi a hmaan lomi le an thiam lomi kha midang tampi cungah an rak i ralring lai. Pakhat. Macun hi bantuk kong i taza nan cuai hna si ahcun Shihni pawl hi phaisa pek cia phung si lo. An tei a si ahcun an tei 20% ti bantuk kha an in lak te hna lai. I na thih tak sual hna tikah na fale sianginn kainak ah tlawmpal cu a tang kho tiah ruahnak ka pek hna. Sihmanhsehlaw pastor ka si caah tuah u, tuah hlah u tinak nawl ka nei lo. American minung cu si hna sehlaw cucu an tuah dingmi lam a si ti kha tiang kha kei cu ka chimh hna. Ka ti duhmi cu upadi i a um komi anmah sibawi te zong an i ralrin lo ruang i thil a cangmi kha upadi a theimi upadi pingyashin pawl he khan nan i ton ah ṭha lo maw tiah referral tiang kha cu kan pek khawh hna tiah ka ruah. Cu atu nai bantuk i family therapy ti bantuk pawl mu a herhmi pawl khi cu psychologist hei ti bantuk hna cu bantuk lei hna counseling ti bantuk hna mu nan ton ah a ṭha hnga maw ti bantuk te. Kha bantuk tiang cun si kho selaw kei ka duhmi cu CBC USA nubu hruaitu pawl hi hi bantuk lei i a ti khomi hna an um a si ahcun anmah hna khi ruahnak bawmhnak kan hal kho hna hnga ti bantuk khan amah nih halai harh lai caah khan nangmah nih khan amah lungtlinnak lak hnu ah mu kha CBC USA kan hruaitu ah cu bantuk cu bantuk cu an um i anmah hi bawmhnak in halpiak hna ning law na lung a tling lai maw tiah ti i a lung a tlin a si ahcun anmah pahnih kha contact ter i khati khan hluai khawh cu ai dawh bik hnga tiah ka ruah. Sinain kan theih peng dingmi cu kan cuancin lomi cu dai ti kan um a ṭha. Kan ngeihpiakmi nih khan a thilrit kha tampi a chawn cang. I pastor cheukhat zong kan hmang cu mizaw kan va zoh i eish anih sibawi kha cu ṭha lo khika sizung cu ṭha lo khika sizung ah kal u kan va ti ciammam hna lai. Kan mizaw zong kha lungnuam lo dihlak in kan va tuah hna. Thihnak lohnak hna an va ton sual le bang ahcun kan pastor pa nih hitin a kan ti ko nain a chimmi kan rak ngaih lo caah a si ti khan an i phuhrung dih cang. Lungnuamh lonak le buainak kha chuahpi. Cucaah cun na cuancin lomi thil ka cuancin lomi thil cu kanmah nih kan handle lo ding si. Sinain ruahnak kha cu kan pek hna ahcun a ṭha. Cu bantuk lei a thiammi ani a um. Kha kan cheihpi pi lai mu na lungtling maw? A ngaingai cu ti thlacam cah hmanh hi anih kha cancer in a zaw le ti lungthiang te anmah chung chimh ta lo thlacam cah hmanh hi a hmaan lomi si. Anmah chung kha kan hal ta hna lai. Kha na cancer hi nubu thlacamnak ah thla in campiak usih law a rem tiah na ruat maw? Na lung a tlin ahcun ka rak cah lai tiah lungtlinnak hal dih hnu te i thla kan cam kan cah tikah khin mi kong ceih si ti lo. An pa nih a vuak ciammam le a phing dih. Kan zaangfak tuk thlacam piak kan duh tuk. Sinain amah nih khan thlacam cah ding a duh lo kho men. Ai ready lo kho men. Cucu nangmah nawlpi in midang sinah a kong va phozar piaknak nawl kha kan nei lo. Kha bantuk tete tu kha kan i ralrin ah ṭha rua tiah ka ruah. Kai lawm. A dang teh suinui nan duhmi um maw? Um lo ti. Um lo ahcun kan lan lai. Kha atu cu Baibal chung taktak kan lut lai. Sarah le Hagar, bawi le sal. Hihi kannih context ahcun zei in dah sin um le vei kha an um lo tikah kannih US ummi Laimi kan sining ahcun zeitindah kan ti lai tiah cun company rianṭuannak i cung deuh ṭuanmi le employee sawsawh kan i pehtlaihnak bantuk khin kan van ruat lai mu. Silo sile a rum deuhmi phaisa income a nei deuhmi le sifak deuhmi i pehtlaihnak in silo sile tuan deuh i US a rak phanmi le tlai deuh i US a rak phanmi ti a hnget cangmi le a hnget rih lomi nunnak in kha hi hlan ah hin kan hal ta hna lai. Sarah le Hagar cu hodah an si? 11 le minute 20 bak ah kan i din lai. Minute 5 in restroom kan kal ta lai, thli thiang kan dawp ta lai mu. Sarah le Hagar cu ahodah an si? Abraham nupi kha ahodah si cu? Sarah. Hagar de ahodah si? Salnu kan i lawm. Sarah cu bawi a si. Kha Hagar cu kan rel lai. Hagar cu sal a si. Pathian thimmi miphun a si Sarah cu. Hagar cu Egypt ram silole ramdang minu a si. Hagar Sarah cu fa ngei lo a si i tar a si. Hagar cu mino a si i fa ngei khomi a si. Sarah cu Abraham i a nupi a si i Hagar cu Abraham i nupi chun a si. Nupi chun cu mei a nge. Second wife te. Cun Sarah cu a salnu nih Sarah nih cun a salnu cu an pa a pek. Ka salnu hi lak law va ihpi a ti. Hagar cu sal a si caah duhthimnak a ngei lo. A bawinu nih tuah a timi kha anih a rian cu a tuah. Sarah cu biakhiak khotu a si. An pa zong nawl a pek ko i a salnu zong nawl a pek ko. Sihmanhsehlaw Hagar cu serhsatnak ingtu a si. An i dan ning kha social status ai lo lomi nu le nu zeitindah an rak i pehtlaih ti kha kan zoh lai mu. Ahodah sual na phawt tawn? Sakar, Sakar ka ti cang caan pahnih min ka cawh le Sarah le Hagar kong kan zoh tikah ahodah sual kan phawt tawn? Thang deuh in van chim ta. Na chimmi a hmaan. Zei ruangah? Mei-a-nge. Mei-a-nge cu Kawlram mei-a-nge he ai lo lo cu. Anih cu a bawinu nih dakaw ka va sinah va kal law va it a ti cu. A bawinu kha zei ah rel lo. Zei ah rel lo caah Hagar maw deuh ti honu dah si cu. Anat nu. Anat. Nu. Oh, Anat nu. Anat te? Anat nu. Anat cun. A N A T. Okay. Anas. Oh, okay. Ningcang lo in kan auh sual la ka ti. Kan i lawm tuk Anas nu. Kha midang te Anas nu chimmi kan i hrawm maw? Sarah a sual deuh. Zei ruangah? Amah nih amah pa kha ka salnu nih ihpi a ti, a ihpi nau a pawi a fa kha dawt fawn lo, a ṭhawl a ti i Sarah tuahmi lawng te kha pakhat cun a ing cu. Thank you. Kha zoh hmanh u, kanmah chung hmanh ah khan Baibal tuanbia pakhat a simi ah khan tha kan pekmi kha ai lo ti lo si ko lo maw? Hi ah hin a hlei in Hagar tuanbia ṭialtu tampi hi minak an si. Zeiruang tiah cun an tuanbia chungah Hagar nih hin fak tuk in rian a ṭuan. An tuanbia kha a cawnpiak ṭhan hna kan ti lai cu sal ah tlaihmi an si, sal an si. An bawile nih duh paoh in tuahmi an rak si. Ka tuah Laimi nih kan thei ko lo maw tawn in velo khi um, family zeidah si nauphiatnak khi Planned Parenthood timi te hna khi a original a ratnak cu hi minak pawl hi tefa tam tuk an neih tikah tefa tam tuk nei hna hlah seh ti idea in dawkaw khi, khi pawl hna kha ai thok cu i din ta hna si mu. Minute panga kan i tong ṭhan te lai. Kha kan lut pah lai. Nazi hi vei kan ṭih cia ahcun kan caan hman a nuam. Kan ṭih cia ko lai mu. Micheu nih Sarah sual an phawt. Zei ruangah tiah cun a ruang an piahmi kha a nu hawi cungah zaangfahnak a ngei lo tiah an ti. Sarah hi mu. Cun fa a ngeihpiak nain a fa a cohlang kho lo. Hi a poi bakmi si. Fa ngeih a fial lio ah khan zeitindah a ti tiah cun an pa kha va kal law ka salnu khi va ihpi law fa a hei ka hrin piak ko hnga dah kaw ti cu. Fa a hrin le cangka bakin khan na salnu le a fapa tiah auh cang hnga. Ka fa tiah cohlang duh ti lo. Chim duhmi cu a biakam a dirhmun a fek lomi kha hika hin Sarah nun ah hin hmuh khawh si. Cun a salnu cu a duh paoh in a tuah. Micheu nih Hagar sual an phawt ve. A ruang. Nau a pawi tikah a bawinu zei ah a rel ti lo ti si. Minung tabau ah hi kan si rua ti. Hika hi Genesis chung nu kong ah khan tam nawn te kan ṭialmi um te lai. Minung tam nawn hi Bawipa nih a van kan cawisan i kan sining hna a van i thlen tikah khin kan i philh a fawi tuk, kan i philh a fawi tuk. Kan nunning kha khoika in dah ka rak rat, zei rawl dah ka rak ei, phanat hmanh since kidan kum hnih kum thum a rak i denh i a tlum dih cikcek tiang a rak i denhmi pawl kan phanat hri a cah hmanh ah ṭhim in hetchet kan rak ṭhit. Hi kan bo ah hi American kan phak tikah fawi tukin kan i philh. Fawi tukin kan i philh. I khi hnawm a rak kop bal lomi khi kan i lawhter. Le caan caan ahcun kan tuanbia ṭhing kan chim ṭhan lengmang a hau. Khoika in dah kan rat? Zei rawl dah kan rak ei? Zeitluk in dah rian kan rak ṭuan? Ngapih kio kan rak i meh ahcun kan rak i lunghmuih tuk hna kha mu. Mai an tehang kan rak so i a fe kan rak hah i chimhmui phul ding kan neih ahcun kan rak i lunghmuih tuk hna kha. Kan bo ah hi cu zawn in ka ra ti kan i theih peng a si ahcun kan nun ah fimchimtu a si. Hmm? Zeitin na ka tuah sual rua? Okay. Sal a si ai philh, a nun a thlau. Salnu a si kha ai philh. Hlanlio i an rak chuahmi hihi si lo. Veilo ah khan MIT kan rak kai lio hrawng ah kan rak chuahmi Tilim Journal timi khi nan rak hmu bal maw? Mah ahhin Hagar kong he ṭha tein article pakhat ka rak ṭialmi a um. I anmah Muslim i Muslim pawl i an hlathlai ning ahcun Ismail phun cu Muslim hringsortu ti kha an si tikah mu mi hi sal sawsawh khi rak si lo. Siangpahrang i a fanu rak si. Cu siangpahrang pa nih cun Abraham kha a nupi caah a rak pekmi, a fanu kha a rak pekmi khi a si. Cuticun anmah Muslim nih khin tuanbia an rak nei. Hagar hi. I sihmanhsehlaw kan Bible ca cun ṭha Egypt mi nu sal a si ti si i sal a si kha ai philh i a nun a thlau. Motor kan van i mawngh. Kan motor hna van ṭhat nawn. Zero miles hna kan van i cit. Kan lu kan van i lei. Hawi zong nih an ṭuan cio, kan ṭuan cio kan van ti ahcun lamkam i ka bawm u ti a halmi pawl hmuh khi cu a har tuk cang. Zeiruang kan ti cun pride nih khan kan mit a mawtter caan caan ahcun. Sarah Hagar karlak ah a ummi harnak kha sinum le inn ngeitu an si. An i pehtlaih ning hi mu. Sinum le inn ngeitu. Hodah sinum fahnak a pe deuh tawn? inn ngeitu kan si ko lo maw? Sinum ṭhalo cu an um ve ko nain inn ngeitu deuh nih hin sinum fahnak pek a si. Atu ah ngaihchia ngai simi cu kan fale tampi Pathian dawtnak thawngin kan ram a ṭhat ti lo tikah a ti kho deuh tete le nulepa nung kho deuh cu student visa in an ra hna i hika te hin tla khipkhiap tein an hong um i chungkhat sawlawh ṭhawngṭha deuh mi nih cun an take care khawh hna an nei. Sihmanhsehlaw chungkhat sawlawh ṭhawngṭha deuh lomi le a harsa deuh ve mi nih cun an cawm khawh hna lo tikah work permit le an neih lo tikah zeidah an tuah tiah cun caan tampi ah Laimi nih neihmi sushi dawr ah maw, Laimi nih neihmi restaurant ah maw, Laimi nih neihmi grocery dawr ah maw rak kan bawm ko u, rian rak ka ṭuanter ko u tiah ti an si. Mirang nu, Mirang pa cu 15 fawi tukin kan pek lio ah Laimi kan fa a simi kanmah bantuk i har a rak tong vemi, kan rak ton bantukin har a tong vemi cu fangli fangnga lawng kan pek hna. Restaurant ah rian an ṭuan bu ah a rawl a ṭam vemi kan fanu kan fapa le cu chuncaw te zong kan dang duh hna lo. Laimi kan lungput mu. Laimi kan lungput. Kanmah kha hremmi kan rak si. Ralkap nih an kan hrem. Harsatnak tampi kan rak ton ruangah kan celh lo i US ah kan hong zaam. Hremnak a tuar lomi zong lih le hrokhrawl in ṭha kan ra. Kan phak ka zeitluk in dah harnak kan rak ton. Motor kan nei lo. Ze kan leih tikah cawpu ei in kan rak i phurh. A tlawm bik reih in rian kan rak ṭuan. Kei ka phak ka second hand dawr ah rian ka ṭuan. Cucu Khrihfa mi nih an rak tuahmi a si caah rian ka ngah. Kan pa tuan deuh ah a rak phak cang caah a rak ṭuannak ṭhing a si caah a rak fel i a ka chimpiak caah an ka hire. Zeitluk dah ka rak kal tiah cun bus seat hnih ka rak i cit. Ka bat tuk i kai hngilh sual ahcun a ka lanhpi ahcun kirnak hmanh ka rak thei tawn ti lo. Cu ahcun Washington State ah si i fangriat le ngamu khi a niam bikmi lahkhah a si. Fangriat le ngamu in ka rak ṭuan. Rian an ka khanh ah an ka reltermi cu Salm number 23 si. Thaizing in rian na thok kho an ka ti ka va kal. Training an ka pek hmasat bikmi cu ek in ṭawl a si. An ka chimh dih in ka mit phing dih lakin ek inn chungah ka ṭap. Bawipa zeidah ka rak tuah hi ram ah hin ka ti. Keimah bantukin harnak a rak tongmi tampi nan rak um cio lai. Sihmanhsehlaw kum hra kan van um, kum 15 kan van um ahcun cu bantuk minung kan rak si kha kan i philh i kanmah bantukin kan fale tete har le sat lengmang in nulepa nih hika i an van kuatmi hna cungah khan kan hrem ve hna. Hakar lungput a neimi tam tuk, Sarah lungput a neimi tam tuk kan um. Kanmah bochan in a rami kha kanmah nih dirpi loin kanmah tu anmah hremtu ah kan i chuah. Zeiticun dah Bawipa lung cu kan ton khawh hnga ka ti. Kanmah chungchuak le lai thikkhat hmanh pei kan i kan i hramh khawh lo hi, an cungah dawtnak kan neih lo hi. Cu a ngaihchia chinchin a simi cu an tlai sual maw, an tuahmi tlamtlin lo sual maw si ahcun catlap zeihmanh na nei lo hi, cozah sinah kan ṭaing lai tiah kanmah le kanmah threat kan i tuah, kan i chingchoh, kan i ṭhih. Cucu Khrihfa a simi lawngte kan si. Cu thil a tuah cuahmahmi cu Khrihfa a simi lawngte kan si. Pulpit cungin Pathian rianṭuantu tampi nih hi bantuk social sin hi kan chim duh fawn lo. Kan nganhtak dih, mi nih huat lai kan ṭih. Miṭhawng miṭha an si, tangka nei dawr tuah khomi an si tikah cu hna he against i biachim ding kha ahohmanh kan ngamh ti lo. Hakar bantukin nihin ni ah kan miphun chungah hin harnak a tongmi tampi kan tuah hna. Cucu aho nih a tuahmi si lo. Mirang pa nih khin va serhsat sehlaw zeitindah kan ti hnga? Minak pa nih khin va serhsat sehlaw zeitindah kan ti hnga? Kanmah le kanmah dawh kan thi kan i ei cu. A tlawm bik refugee kan phak ahcun state nih a niam bikmi lahkhah a si lai a timi zat an kan pek cu Mirang nih mu. A niam bik level hmanh kan pe duh hna lo rian an ṭuan tikah. Kan chingchoh rih hna. An rawl a ṭam maw ti zong kan theih ko nain ti le rawl zong kan siang lo an caah. Cu kan lungput cu sinum le inn neitu karlak kan lungput. Inn neitu ah Bawipa nih a kan chiah cang American ram ah hin sinum kan rak si lio kha i philh hna hlah usih. Kan i philh lengmang, kan i philh lengmang. Cucaah Khrihfabu zong nih hin America nih harsatnak a ton zong ah hin kan ṭan ve ding a si. California meikang zongah CBC USA nih an von kan khawm i Lady Gaga te hna bawmhnak ding caah cun kannih Laimi pawl i kan va pekmi cu zei cu dah san cu va tlaih hnga sihmanhsehlaw inntek kan si ṭuanvo kan nei ve ti kha a si. Indiana khin Indianapolis pawng i White Lane ah khin thlichia nih nikum kum hmasa fak taktak in a rak choih i a si lai lo kan ti i donation kan tuah i Khrihfabu nih phaisa kha Red Cross ah kan va hlut. Cun thilri kan neihmi, thilri a chuakmi kha anmah sinah direct in kan va pek. Cu, cu thawk in cun Red Cross nih khin an kan theih. Cu hlan vialte ah Laimi hi kum 20 le kum nga tluk kan um cang nain hi ram nih a tonmi harsatnak ah hin a hna rak i cheh peng. Kan rak i theih peng. Inntek kan si a hau cang. Bawmhmi peng kan si awk a si ti lo i bawmtu kan si a hau cang. Inntek kan si tikah hin khual kan rak si kha i philh hlah usih. Khual kan rak si lio ah dakaw microwave hmanh hman kan rak thiam hlan ah US nan phak ka cio kha chim ulaw cu tampi nan nei cio lai. Kan naupa nih 5 hour energy khi lotion a rak rel i ai mah lotion cu kai thuh lengmang a ṭha bak lo. Ca rel kho ve lo cu, mawh lo cu. Uico rawl kha saru ah a ruat i a cawn a nep lo. Ya kan chuan lam cu a haw phun dang si ko ee. Europe ka kal lio ah an hlu a chet tein ka chimhmi cu meihol an zuarmi ah khin barbecue kha a cuang. Ma cucu sa an rel. An rak cawk i jikhe an chiah. An hawile cu an i sawm i sa kan raw lai an ti. An von chuah cu meihol rak si. Atu ahcun kan ni nain hlanlio ahcun kan rak si taktak cio cu. Kan rak si taktak cio cu. Rian zingka tein kan rak kal i kanmah zong hi jikhe zong cu kan rak hmang bal lo cu mu Laitlang ahcun. Sate rak i chuah cia zong thei hlah. Zanlei kan lawi bakin frozen i a ummi sa kha thap kan van ti ti sa kan paih. Rak min kho ti lo chung kha thi lawng te cu sa cu zeitin dah kan theih lo tuk nak ah hin kan sa cawkmi lehlam kha chia rua tiah kan rak ruah cu. Kan dirhmun kha kha si. Nain kum hra hrawng kan van um tikah cun kanmah bantuk i a tuah cuahmah mi kha capo ah kan saih hna. Kan nihsawh hna. Bawmh ding an si ti kha kan thei ti lo. I kan tuanbia kan i philh lengmang ahcun si kho lai lo hi. Israel miphun pawl hi zei ruangah dah Pathian nih a thimmi bak an si nain thluachuah an hmuh ve lo. Phundang phundang in an hmuhmi tam tuk ko nain zei ruangah dah Abraham chan in ral an nei i atu tiang ral an doh peng tiah nan ruah? An lungkhong tuk. For example, zei bantuk? Thank you. Pathian lei ah an i mer lo, an kir ṭhan lengmang a ti. Nan lungtling maw? Zoh law tu ram vialte ah hin vawleicung ram ah hin Israel nih cu ram cu a bawmh timi nan thei bal maw? Israel nih cu ram ah cun bawmhnak cu zat a kuat timi nan thei bal maw? Anmah ca lawng an nung cu. Kei cu hihi ka puh bik. Zeidang vialte nakin hihi ka puh bik. I thluachuah kan timi hi a luan lo ahcun a thu eh. Thluachuah hi a luan lawnglawng ah hin a dam cu. Nan Khrihfabu cio zong ah khin zoh hmanh u, a rum bikmi khi cheuhra cheukhat an pe bik lo. A siang bikmi nih an pek bik ko. Bawipa caah ti harsami caah ti chaw kan kholh zong ah hin mirum paoh nih tangka hnah ngan an i chuah lo. Bawipa dawtnak a thei i sian nun a neimi paoh nih pek deuh si ko. Cu a pemi paoh cu a rum bik an si lai lo nain an nun khi zoh hna hmanh u. An sifah zong a duh an nung. Israel nihin ni tiang thluachuah an hmu lo ka ti bik mi cu kei cu anmah ca lawng an nung. Anmah ca cun an fim tuk. Missile dungci te hna an ser, zei paoh an tuah. Sihmanhsehlaw harnak anmah tluk i a tong vemi mi ramdang ca zeihmanh an luang lo. American bawmhnak lawng kha an bawh peng. American hi a rum bik lo. Atu ah hin tam tuk leiba nei. Sihmanhsehlaw ai dawh tukmi cu vulei harnak vialte a phurtu si zungzal. Cucaah ko hitin a ṭhancho cu. American thinlung hi rak i ong hlah selaw Laimi te hna hi ka hin kan phan kho nai sai hnga lo cu. Cacun i ong ve hna usih ti ka duh. Inntek kan si cang, kan hnget cang. Kan pawngkam caah ṭhatnak kan tuah ve ding khi a biapi taktak. Hi te hi cu nanmah zong rak i tim ve ulaw tiah sawm kan duh hna. Hruaitu dirhmun na um tikah kan hruaimi hna cungah kan lungput caan tampi ah ai dang tawn. Vulei lei hruaitu hna kan von chia cun a zeidang cu nan chim hika hi zei khua dah nan tam bik? Mualkai kan ti hna la mu. Mualkai hi ka pu le khua nan si le. Mualkai nih mualkai ca lawng in nan nun chung paoh cu zeitik hmanh ah nan nun a thlum lai lo. A luang bal lai lo. Mualkai khuabawi an von i thim ti ko sih. Cu khuabawi te Grand Rapids chung i a ummi Mualkai hruaitu rak kan hrih hawh sehlaw rak kan hruai seh tiah khin rian rak kan ṭuan piak seh tiah khin kan i thim si cu. Khua pakhat i khuabawi te hmanh ah khin kan luang ngan cu. Le khi atu harnak fak taktak Laimi nih kan von ton tikah hin nan theih cio ko cu te. Zeitluk in dah hruaitu ṭha kan rak neih lo ti cu a lang cu. Kanmah le kanmah zong kan i ti kho lo. Peng khat zong kan dir ṭi kho lo. Peng kua cu kan chim hlah, peng khat zong kan dir ṭi kho lo. Hi ah hin hruaitu zeitluk in dah hruaitu puitling kan rak neih lo, hruaitu ṭha kan rak neih lo ti fiang tein a hong lang. Biaknak zongah kan si cio ko cu. CBC USA thawk in phayu phayen caan tampi ah kan um. I ka hei ti duhmi cu hruaitu dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah tikah hin caan tampi ah kan hruaimi hna kha dawkaw ṭapeh ah kan i ser lengmang hna cu. Minung in kan zoh ti hna lo. Cucaah cun zahan zan hi kan nubu chairperson i khualian ti a ti zong ah khan zeitik hmanh ah mi hi biafang hi hmang ti hlah law ka duh tiah ka timi cu thawngṭha chimmi minung tampi zong hi mihrut keimah bantuk i tlamtling lomi kan tam tuk. Bawipa mithmai tein nan kan hlorh tikah hin kanmah le kanmah cungah kan kai i Pathian nak sang ah chia kan i tim. Hihi ka nun a ka zawt tukmi a si. Caan caan ah cun kan ṭape bang, kan fale bang kan in si tuk tawn hna i nan hmai zong kan khap hna. Mut a rat ahhin le ka aw hi a hrang ve lengmang hoi. I hruaitu kan i thim tikah hruaimi cu kan ṭapeh an si lo. Hruaimi cu kan hawikom an si. Hruaimi cu kan ṭhanchoter ding hna an si. Hruaimi caah hin rian ka ṭuan ti kan i theih lo ahcun kan min lawng dah ai thleng ko cu atu tiang ah hin mu. Zei an rak tuahmi ṭhing peng in dah kan um ti ahcun hlan lio i ralkap hruai ning design peng in dakaw lutlai officer kan si. A re thei ding kan si ti kan i theih lo chung paohpaoh hi cu hi Sarah bantuk kan si lai. A ngaingai cun an pa nih khan Hagar cungah hin a khuih lak hmanh rak duh selaw Sarah nih a thah deng ding si. A ven ding si. A nu hawi si. Si ko lo maw? Hruaimi minung nih hruaitu cungah kan lungput caan tampi ah mi hi Hagar bantuk kan si ve. Ṭuanvo kan neihmi hmete kan tuah khawh tikah Bawipa tu sunlawi loin kanmah kan i thangṭhat lengmang i kanmah kan sunlawi hnik lengmang tikah hin hma a kal kho lo. Title i pek cu rianṭuannak caah a si i lalnak caah a si lo. Tahchunhnak ah, kanmah te lawng kan si ko cang mu. Nubu hruaitu ah chairperson, secretary tiah min nan i pekmi cu a title pi kha ṭhut hnawh ding khi si lo. Retheih fialmi khi an si. Cucu hruaimi zong nih kan theih hna i kan hruaitu nih an kan hruaimi kha kan upat an hau. Cun hruaitu lila zong nih hi title pek ka si hi rianṭuannak ding caah dakaw si. Hmai ah rak kan hruai seh. Fek tein dir seh an ka tinak ca dakaw si ti kha kan theih a si ahcun Ngaingai cu hruaitu nih hin zeipaoh a tuah dih lai tinak si lo cu. Hruaitu a rian cu mipi an talent theih in an talent hmang in rian a fialtu, amah le a sining hoih tein a chiatu. Tahchunhnak ah, hlasak thiam bak lomi hna kha solo na thiah ahcun ai pum ti lai lo. Thlacam kho bak lomi hna kha zapi thlacam kan thiah hna ahcun an paw hna fak lai, an zumpu an i kalter luklak lai cu. Thawngṭha chim bal bak lomi hna kha thawngṭha kan chimter hna ahcun a dong kho ti lai lo i nazi pahnih chung hna chim ko lai. Cucu khoika dah ka rak ton tiah cun Shan-ram Namphaka khua ah hin kan rak kal cu kan rak kal i cu ahcun Chungkhar pumhnak pakhat an rak tuah i Thanksgiving service an rak tuah. An fate birthday rak si. Cu khual cu kan rak um tikah khan an i lawm tuk. Minung tampi an rak i pum. Ai pum bal lomi pa te zong rak chuak ve. A rak chuak ve i chairman ṭuanmi pa nih khan ai lawm tuk i cu pa cu thlacam a thiah ai. Thlacam a thiah i kan um cio ko. A hmaipa pakhat hei khoih le zeidah a chim tiah cun thla hi rak ka campiak law facang dip khat tuzan lei ah ka rak in put la ti. Aw a ti le thla ca campiak cu zanlei ah facang dip khat a pek taktak an ti. Cu hnu cu atu tiang hi biakinn a lam duh ti lo ti si. Le ka hei ti duhmi cu hruaitu nih kan hruaimi hna an talent kan theih lo tikah a zawn tete ah kan chia thiam hna lo. I hruaitu i a rian cu ṭaun khuaivuai hmuh tuah lai, thazaang a pek hna lai, thazaang an neihmi kha a chuahter hna lai. A ping ah an pial sual nakhnga lo amah nih a khurh hna lai. Hruaitu nih hla zong sak dih lai. Vei, thawngṭha zong a chim dih lai, thla zong a cam dih lai ti si lo. An talent ningin Bawipa nih a pekmi hna ningin minung hman thiam kha hruaitu ṭha hi a rian cu si. Cu tikah mi vialte an cawl dih. Mi vialte an cawl dih tikah Khrihfabu kha a nung. Khrihfabu a nung i aho paoh nih rian ka nei ti an i theih ahcun an rian tlolh an duh lo. An rian tlolh lo ding te khan biakinn rian ah caan an pe ti kha a si. Abraham bantukin nu dang sinah fa a ngeimi ṭuanvo a la ṭung lomi kan vale, kan fapale sinah zeidah kan tuah awk a si? Zeitindah nan ruah? A Bible ca kan rel ahcun a sau lai caah mu. Sarah nih Hagar te hi ṭhawl hna ti tikah khan Abraham nih zeitindah a ti? Ka fapa si ve ṭung tiah a ti bak lo kha. Na salnu a si ko i na salnu cungah cun na duhmi kha tuah ko. Atu ah hin Abraham bantuk va hei nei law, Abraham bantuk fapa nei law, zeidah na tuah lai? Va ṭhawl ko, va kal ko seh. Cucu Sarah way si. Kannih teh zeidah kan tuah hnga? Zei ruangah dah Bible ah ka khuaruahharmi cu hi piahtana vialte a hramthok hi Abraham si. Nan Abraham cu zumhnak ah kan pa ti si. Hohmanh nih thawngṭha chimtu zong nih sual an phaw bal lo. Hihi pa nih rak ṭialmi Baibal kha pa nih a sullam an rak hrilhfiah i ca an ṭial tikah anmah leikam i an dir tuknak a ruang hmuh khawhmi si ve. Pa pakhat hi a sualnak hi chim a um tuk bal lo. Nu pahnih dawkaw a ṭhing khawh hna lo cu a taktak ti ahcun mu chungkhar lutlai ti ding hmanh a tlak lomi si Abraham cu. A nupi Sarah hrimhrim ka far a ti thulh. Pathian te nih ven piak hlah selaw mi siangpahrang nih an nupi an rak i tuah diam lai. A nupi te hmanh a veng kho lo cu. San a tlaih ve lo ning hi mu. Cun Pathian nih amah sin bakah na tefa cu vancung arfi zat le vulei thetse zat in ka karhter lai a ti komi kha Sarah nih zeitluk in ka salnu va ihpi a ti hmanh ah a duh lo ding si. Sarah nih kal va tuah a ti a tuah cu. A taktak ahcun mi hi chungkhar lutlai hruaitu a rak si hrimhrim lo. A hruaitu hi ho deuh dah a si ti cun Sarah a si. Nan lungtling mam cu? Sarah le Hagar nu le nu karlak ah a baumi cu nu le nu i zawnruahnak, i dawtnak le i zaangfahnak a si. Hi training a kaimi tal cu nu pakhat a kong kan ceih lai ah kanmah nih kan i siter lai. A phanat i denh ve ta usih. Hlawptlo ngang in mi kong chim cu a fawite nain kan chimmi nu nih hin zeidah a rak tuar timi theih a har tuk. Theih i zuam usih. Chiatnak lei in si loin a bawmtu tu si usih. Cuti kan si ahcun sifak deuh minung cu kan um zungzal lai i mirum deuh um phung a si. Cu karlak i pehtlaihnak kha a dam lai tiah ka ruah. Cathiam deuh zong an um peng ko lai i cathiam lo deuh kan um peng ko lai. Vulei a si caah aho paoh kan ping i chin zong ai khat dih lai lo, khua kan hmuh ning zong ai khat dih lai lo. Ruahnak bi tukmi zong an um peng ko lai Khrihfabu ahcun. Sihmanhsehlaw cucu kan cawn awk a si maw? Si hlah. Ruahnak a kaumi, mi a khumh khomi ruahnak kaumi kan cawn awk a si. Kan kalpi awk a si. Ṭhancho kan duh ahcun cun Bawipa lei ah a puitlingmi si kan duh ahcun cucu kan tuah awk a si. Sarah i a biakam a letmi cu hika hin Genesis 16:2 sinak ah khin fa a hei ka hrinpiak ko hnga dah kaw a timi kha a salnu Hagar cu Abraham nupi caah a pek i hika hin na salnu a si i na kut tangah pei a um ko cu na duhning paoh in tuah ko tiah Abraham nih a timi kha. Hagar nih ai thawh ṭhan i hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna tiah a ti i tuan deuh i a rak chimmi fa a hei ka hrinpiak hnga timi amah fa sinak kha a thlau dih. Ka dih ṭit lo si. Midang zei ah rel lo zong a si. Nan lungtling mom cu. Nain Abraham hi sual kan phaw lai lo tuchun cu kan ṭha lai, kan zia ṭha seh. Hodah an poi deuh tiah cun nu le nu kar zawn ruahnak a um lomi an pahnih in an poi. Pakhat nih cung dirhmun a phak bak in pakhat kha lam ai tim cu. Hagar nih nau ka pawi a van ti i ka bawinu nih a tuah khawh lomi a si khawh lomi ka si cang a van ti pakhan a bawinu kha a nihsawh cu. Tihin a um peng ko lai hi. Cucaah nangmah zong na sining tein Bawipa nih an hman. Na hawinu zong a sining tein Bawipa nih a hman. Amah kha thlak ta hnu ah nangmah kai ding a herh lo. Amah tein kai ve seh. Nangmah zong i zuam law nangmah tein na sinak te khan kai ve. Hi Bawipa sunparnak hnga ding caah hin kan zapi tein kan i dawh dih a hau lo. Ai dawhmi i dawh hna seh. Kan zapi tein hlasak kan thiam dih theng zong hau lo. A aw ṭhami nih sa ko hna seh. Vei ka van in chawrh ta hna la. Kan Khrihfabu ah Pu Ngun San, Ngun San Aung um. Ngun San Mang a um. Kal a ṭha lomi si i a kal ai thleng. Caan saupi a zaw. Cu a kal hrawnghrang lio ahcun cancer zong chikkhat a rak nei. Kan thin hi voi tam tuk kan i dong. Zeitik dah a kan liam tak te lai kan ti. Bawipa nih a zaangfah i Mirang nu nih kal a hlut cu a van i thleng i a dam i a si. Bawipa nih rian na ṭuan kho cang a ti tikah a tuah hmasa bikmi cu zeidah a si tiah cun ahohmanh theih loin a ra i biakinn ah tansi rak tuah. Zarhkhat ah nasi pathum pali lengmang biakinn a rak tan. Cu nun cu kan nun hi a ka hriat tuk, a ka tawng tuk. Atu kan fale cheukhat tampi khi chikkhat te biakinn ca i volunteer timi hmanh khi kan i harh tuk. Phaisa nan kan pek ve awk si, laksawng nan kan pek awk si ti lawng te a bawhmi kan um cang. I anih i a nunnak ahcun damnak a ka petu cu Bawipa a si. Cucaah hi ka damnak hin ka ṭuan hmasat bikmi hi Bawipa inn caah Bawipa sunparnak ca ahohmanh theih zong kha ai tim lo i ti zong kha ai tim lo. Amah te hin a ra i inn a rak thenh. Zapi caah thazaang a si ko tiah ka ruah i kan hnu zarh ah khan thawngthanhnak ah bantuk zumtu ṭha kan in neih caah kan i lawm tiah ka chim. Khei ti duhmi cu Bawipa dawtnak a theithiammi hna nih cun an nun nih zeitluk in dah a rak tuar le zeitluk in dah rianṭuan kho loin a kumkum in a rak um kha ai fiang tuk cu. A ṭuan khawh hmasat bik kha tuk Bawipa caah hin a pek cu. Korea ram ah hin zan ah ek inn a rak thenh lengmang mi pa a rak um ve. Khrihfabu nganpi pakhat ah. Hmai ai khuh dih. Mi nih an ka theih sual lai ti phang i mi an it cang lai ti paoh in a ra i voikhat cu an security camera nih CCTV nih a tlaih. Zeiruangah dah inn thenhtu pa nih khan zumpu hi ka ṭawl ṭung lo, ka ṭawl hlan ah zeiruangah dah hi tluk in a thian tiah ka khuaruahhar. CCTV camera cu install a tuah i a bawh i hodah a si ka tlaih lai, theih kai zuam lai tiah a ti. A va kal tikah cun an chat senior pastor rak si. Mi nih an ṭuan duh lomi, rian thurhnawm bik ah an ruahmi zumput kha midang an ih hnu ah zan ah thli tein ra lengmang i cucu a kum in a rak ṭawl. Kan nunnak ah khin Bawipa he kan i pehtlaih ning hi ningcang te i Bawipa he kan i pehtlaih ahcun tuah ngam lomi an nei lo eh. Tuah khawh lomi zong an nei lo eh. Zumtu ṭha ngaingai minak nu pakhat nih a chim vemi cu nazi 40 Bawipa nih zarhkhat chungah rian a ka ṭuanter caah hin zarhkhat lengmang ah nazi pali cu Khrihfabu ah herhmi tuah ding caan ah ka caan ka hlut a ti. Laimi nih hin cheuhra cheukhat kan ti tikah a phaisa lawng hi kan ti lengmang. A ngaingai cu Bawipa caah kan pek dingmi hi kan caan zong a si. Kan pum zong a si. Kan thinlung zong a si. Kha vialte hi hi hna pahnih an i pehtlaihnak in hin kan cawn khawhmi a si rua tiah ka ruah. Hagar nih khan e ka bawinu hi nu a si sinain nau pei a neih khawh lo hi fate hi amah ca neih piak ning tiah lunglawm tein a bawinu kha bawmh duhnak rak nei selaw piahtana an tong hnga lo. Sarah zong nih khan sal tuah i tuah loin keimah caah fa a ka hringpiaktu ding a si lai a ti si ahcun Hagar kha amah he level khat a si lo hmanh ah innchungkhar ah inntek dirhmun a rak chia ve sehlaw an pahnih karlak ah hin thleidannak hi um hnga lo. Cu nih cun tampi a kan cawnpiak lai tiah ka ruah. Biakinn chung a rak phanmi kan nu hawile hna hi a dirkamhtu hna ding kan si. A bawmtu hna ding kan si. A thangchiattu si ti hna hlah usih. Cu lawng si loin kan chungkhar i khuasa ṭimi kan fanu le hna zong na fanu khi a tha thut ahcun na tha thu tuk va ti peng hmanh zeihmanh tuah ti lai lo. Sihmanhsehlaw a tha thut kan theih ahcun thathu lo dingin rian kan ṭuanpi ding kha kan rian a si. Cuti kan tuah ahcun kan fale kha chiatnak in ṭhatnak ah lam kan hruai hna khi a si. Cucu hi hna pahnih nih an nun ah kan cawn khawhmi a si rua tiah ka ruah. Naomi le Ruth hihi cu zei pehtlaih ning dah a si tiah cun monu le a nu pehtlaih ning mu. Zohkhamah le Chuimah Kan rel ta hna lai, van dir ta hna usih zaangfah tein. Biaceihtu chan. Kai lawm. Kan ṭhu lai. Biaceihtu chan le atu kan Laitlang sining hi tu lio hi kan nun ah a ka la tukmi si. Kan i khat ngai tiah ka ruah. Moral decision in Laitlang zong hi kan nung atu lio ah mu. Uktu kan nei ti lo. Cozah an um ti lo. Cucaah cun hi na tuah ahcun dan kan in tat lai ti tu an um ti lo. Sihmanhsehlaw cu lio ahcun Pathian he a dik in pehtlaihnak a neimi hna nih thil ṭha tuah a si i a chawngkhumi hna nih khan a harsami cungah fahnak chin pek a si. Hihi biaceihtu chan zongah hin zeidah an rak ti ve tiah cun uktu an neih lo caah biaceihtu cu an um ko nain phung le phai nih a hruai ti hna lo. American ahcun na ngamh ahcun zu ding law motor maw phung ning tein na tuar ve ngam ahcun mu zeipaoh na tuah khawh sinain phung ning tein zeipaoh ra lai. Mi thil zong na fir khawh sihmanhsehlaw CCTV camera nih an tlaih lai i biaceih zung ah na chuak lai i thong na thla ko lai. Hi hi biaceihtu lio ahcun a rak um lo i mi vialte nih khan anmah nih a ṭha tiah an ruahmi paoh kha an rak tuah caan a si. Phundang in kan chim ahcun chaotic situation a si ko. Phayu phaye in an miphun an rak um caan a si. Ningcang lo in an miphun an rak um caan a si. Hi lio ah hin Naomi le Ruth an rak i tonnak hi a si. Bethlehem kan ti lengmang mi hi khoika in dah kan theih? Bethlehem cu zeidah a si cu? Jesuh Khrih chuahnak ti ko. Bai a palh kho lo, dantat lo dingmi zong sin nan ralchia tuk. Thangpi nan chim la mu. Bethlehem hi a khua min cu Beth, Beth timi in a ra i khakha cu kan va chim ti lai lo i House of Bread tinak si. Changreu inn ti khi si cu. Cu Bethlehem khua i a ummi kha ahodah hika hin Ceumang nu kan hal i na theih lo sual ah na thin hung lai. Na thin hung hnga ma? Na thin hung hnga ma? Kha atu nai ah a lang cang na rel manh si le na rak rel lai. Naomi a vapa kha min ho thla si cu? Rel manh lo. Hodah rel manh mi kan um ma? Elkanah cu Hannah a si. Hannah a va kha Elkanah a si. Zaangfah tein a rel manhmi kan um maw? Theihmi kan um maw? Kha nu bu Bible study nan rak tuah ve hrimhrim hau. Elimelech. Elimelech si. Atu cu ka van in hmuhter cang hna la mu. Bethlehem khua in Moab ram ah Naomi te chung an pem. Elimelech cu a va si i an fapale pahnih cu Mahlon le Kilion tiah an ti hna. Anmah pali cu an pem. Van ruat hmanh u, nan seihkuizin ah khin changreu inn timi Bethlehem khua mangṭam tlung ko cu. Changreu inn ti cu changreu a chuak tuk, ei ding a tam tuk tinak ca dawk an chuan khan i an sakmi si cu aw. Cu ahcun mangṭam a tlung ko. Chim duhmi uknak ningcang lo i ai tuah ahcun zeitluk a rummi ram zong hi sifak bik ram ah ai chuah. Kan Kawlram hi vawlei cungah vawlei chung ummi thil a tam bikmi ram lakah ai tel vemi si. Sinain zapi caah cucu hman a si lo tikah ralkap nih anmah ca lawngah an hman tikah nihin ni ahcun vawleicung ram vialte lakah sifak bik ah kan i chuah. Khakha lei kha cu kan kal ti lai lo mu ka ti duhmi cu naingan yi he kai pehtlai lo kei cu baktai tama ka si ti he a ngah lo ti kha ka chim bia. Naingan yi a ṭhat lo ahcun zeizong vialte hnursuan dih. An naingan yi a ṭha lo i uktu an neih lo i ningcang te an i hruai khawh lo caah an chuahnak khua cu an kaltak i Moab ram cu Pathian a thei lomi don si cu. Khattelei kan chim ahcun Israel Pathian thiang ti lengmangmi a miphun hna miphun ah a sermi ram in dakaw Satan biaknak khua an i ṭhial cu. Zeiruangah ningcang loin a um i an i hruai khawh ti lo tikah mangṭam a tlung. Makha a background si mu. Nainganji background. An fapa le pahnih nih hin nupi pahnih an ṭhit hna. Ho le ho dan si cu? Orpah le Ruth, Moab mi nu an si. Kan zapi tein kan theih ko cang caah a tawinak in kan chim lai. Hi ah hin an val an thi, an nu Naomi nih kir u tiah a ti hna. Nuhmei pathum inn khat te ah khua an sa ṭi, Moab ah. Naomi cu fa nei kho ti lo dingmi si. Nu pahnih cu Ruth le Orpah cu fa nei kho rihmi an si. Fahring kho ding va si sehlaw cu a fale kha an nupi ah pek ṭhan khawh a si. Zeitluk an i no can zongah cu an phung a si. Israel phung i Israel miphun an phung i fapa upa cem timi hi a rak biapi tuk. Zei ruangah ti cun a rian khi Laimi nih rocotu fapa timi kan neihmi rian he khin ai tluk. Laimi rocotu fapa cu a nu le a pa kha a cawm hna cu. An ropi lawng khi lak a ngah lo, a rian a um. A nu le a pa ruang a fim hna. Israel miphun nih hin fapa pasarih zong va nei ko hna sehlaw, cu ahcun an tuahmi cu zeidah a si tiah cun a pa nih ro a cheu tikah zatceo in a cheu. Zatceo in a cheu i a cheu bak kha a fapa upa bik a pek ti si. Cu i a cheu a tangmi chung khan a fale a fapale paruk a cheuh hna ti si cu. Zei ruangah upa bik cu nu le pa fimtawltu, nu le pa zohkhenhtu ding a si. Cucaah cun dawkaw Jesuh Khrih nih rak ka zul a timi pa kha va kal ta ning law ka pa kha va vui ta ning a timi kha fapa upa cem a si lai tiah an ruah. Commentary ṭialtu nih zei ruangah kha caan bak ah khan a pa a thi tinak si lo. Sihmanhsehlaw fapa upa cem i a rian cu a pa a thih tiang kha take care kha a rian si. Va kal ta ning law ka rian va ṭuan ta ning ka pa kha va vui ta ning law ka ra lai i kan zulh te lai ti tikah Jesuh Khrih nih a duh lo kha. I an fapa le pakhat nih an ṭhitmi nu kha an fapa nih a thihtak a si ahcun fapa dang an neih ahcun khakha pek ṭhan phung a si. Sihmanhsehlaw a poi vemi cu an fapa upa bik i a nupi le a nau hniang bik pa nih khan fa an neih zongah upa bik pa hi a fa tiah ti si. Fapa upa hi an rak sunhsak tuk. An rak sunhsak tuk. Cu ahcun a kalmi an si tikah Naomi nih a timi cu atu hmanh ah hin va nei ning law fa pawi colh ning law nan hngak kho ti lai lo. Nan upa tuk cang lai. Cucaah cun kir u a ti hna. A kirtermi hna hi sirhlei i kirter si lo. Kan rem ti hna lo ti khi si lo. Amah cu fa nei kho ti lomi nu si. An ca ruahchannak a um ti lo. Va dang neih dingah an chungkhur khar ser dingah lam a um ti lomi chung khan lam a kawlpiakmi hna khi si. Mino an si, Pathian dang an bia. Cu sinah cun va kir ko tiah a ti. Orpah cu a kir i Ruth nih a nu a zulh. Minung tampi nih hika hin Bible ca kan rel poah ah hin mi pakhat hi kan Orpah nih cun a nu cu a kirtak i Ruth nih cun a nu cu a zulh tiah an chim. A kirtak khe ko. Sinain zei ruangah dah Orpah hi mawh an phurh lengmang? Zei zeitin dah nan ruah? Orpah hi a mawhnak um ma? Nan ralchia tuk ah. Zei ruangah dah um lo? Amah thi cang ko i a kir zong kha a mawh a mawh lo a mawhnak um lo. A sualnak pakhat hmanh um lo. A nu a dawt ve ko cu, a nu sin te a um ve ko si ko lo maw? Sihmanhsehlaw a nu nih va kir ti a fial tikah khan a nu nawl ngai tein a kir. A sual lomi khi sual phaw ti hlah usih mu. Orpah hi a sual lo. Zei ruangah dah Ruth hi kan thangṭhat tawn? Ruth nih a zulhmi nu hi a caah zeihmanh a tuahpiak khotu a si lo ti a fiang. Nain a nun a hrawm. Zei bantuk minung khi dah thangṭhat an si tiah cun Orpah nih cun a ṭuan ding tiang lawng a ṭuan. Ruth nih cun a ṭuan ding leng tiang kha a ṭuan. Cucu ti cu si Ruth a tuanbia i dawhnak cu. Mirang in zeitindah an ti tiah cun going beyond the call of duty ti si. Hi hi a biapi tuk tiah ka ruah. Mo le nu le i pehtlaihnak ah hin. Dutiful si cu a ṭha. Rian tlamtlinhmi si a ṭha. Ṭawn ci a ṭha. Kawl holh cu ai dawh tuk ka ti ṭawn ci. Ṭawn ci. Sinain going beyond the call of duty timi cu ṭawn a pin. Rian pekmi a si ti lomi tiang kha va kal i va tuah khi si. Cu nih cun Ruth a nun hi a dawhter. Nan cohlang kho maw? El khawh ka si ka ti lengmang kha aw. Le a hlei in va a nei ciami lawngte kan si hna. Va le nu le he kan i pehtlaih tikah hin ṭawan ce si tiang hi minṭhatnak co a si bal lo. Ṭawan lonh hnu tiang i ṭuanvo va lak duhnak khi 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 ah khin dawtnak a um ee. Khi zawn te ah khin dawtnak a um. Nan lungtling maw? Nu le va kan i pehtlaihnak zong ah a si ko cu. Ṭawan a cemi nu si cu a fawi tuk. Sihmanhsehlaw na va ca i na va hmanh nih a ruah khawh lomi tiang na va ruahpiak khawhmi khi going beyond the call of duty cu si. Fale zohkhenh zong hi ṭawan ce tiang zohkhenh cu a fawi tuk. Nan kan bat tuk tawnmi le a har tuk tawnmi cu zeidah a si? Kan fale hmanh nih an i theih lomi zeidah an herh ti tiang kan va hmuhmi le kan va ṭuanpiakmi hna nih khin kan bat, a kan batter. Pastor ṭuan zong hi a min te ṭuan cu a fawi te ko. Nan tuah lai timi tiang tuah zong khi a fawi te ko. Sinain rules and duty nan kan ṭialpiakmi leng i kan tuahmi khi dakaw Kan in dawt hna nak khi si cu. Nan kan hmuhpiak tuk lomi lungrethei zan khua kan dei tawn caan. Kannih cu nazi cu zat in cu zat tiang tiah a caan kan tat i rianṭuan awk a ṭhat lo caan. 24/7 ever ready kan si a herh caan. Khikhi Khrihfabu khi pastor dirhmun in kan dawtnak kan langhtermi si ve. Thawngṭha lawng chim. Nan kan hmuhmi cu zarhpi ni si cu mu. Zarhpi ni thawngṭha lawng kan chimmi khi cu ṭaun ce khi si. Sihmanhsehlaw khi pin lei i kan tuahmi khi nan kan hlam lo zongah sizung nan um lio i kan rak ratmi te hna khi dawtnak in a rami khi si. I ṭuanvo ti tiang lawng kha i pehtlaihnak nih cun nu le fa karlak ah hlei in monu le va le nu le karlak ah dawtnak a fehter lo. Cutiang kan lungtling maw? Sui ne duhmi kan nei maw? Dawt lo i thim khawh si. Cun ṭawan yung zong kha tuah lo khawh bak si. Cucu kanmah choice a si. Nain Naomi le Ruth karlak an i pehtlaih ning hi Laimi hi va kan nei kan ti tikah kan va he lawng chungkhar kan dirh ti lo ai. Kan va le chungkhat dihlak bak ah kan vai fonh si. Va le zong nih nupi an kan ṭhit tikah hin kanmah lawng an kan ṭhi ti lo ai. Kan unau vialte, kan nu le kan pa vialte zong khan kan ṭhit chih. An phurh dingmi ah khan ai tel dih. Cucu kan community, collective community kan sinak ruang, communal base kan sinak kha kan hrih kan hram ruangah khan hi thil hi kan i phurh kan ti lai cu a ngaingai cu kan rian si lo. Kan rian si lo. Sinain kan nunphung nih kan biaknak nih a kan cawnpiakmi le siter kan duhmi kha kan tuahmi khi si. Kha kan chim lai, a nu le a mokar dawtnak nih an nun a ṭemṭawn. Ruth nih a zohkhenh lo ahcun tar nuhmei amah lawng um cang ding a si. Cucu Naomi nih a chim bak lo nain Ruth nih a hmuh cu. Khakha dawt cu i dawt kan timi cu. Ka ṭah ruang theng ah khin bawmh ka hau si lo. Caan khatkhat cu nan hawile khi lungrethei tuk in biakinn a rak phanmi an um. A kaa nih pakhat hmanh a chim lo nain dawtnak taktak in na zoh ahcun na feel khawh lai. Zeidah cang ka maw? Na ka chim kho maw? Zei thilrit ko dah na phurh? Na ka chim kho maw? Kan bawmh khawh lai ka tinak si lo, nan kan ngaihpiak khawh. Kha bantuk kha thilrit i chawnnak ngaingai khi si. Cucu dawtnak mit i zoh lo ahcun zei bantuk feeling an ngeih hmanh khi hmuh khawh si lo minung hi. Hlei in pulpit cungah thawngṭha kan chim tikah hin thawngṭha ah hin a thinlung a um um lo ti khi cu kan in tlaih khawh dih hna. Saikho kan cawng tuk lo nain oh anih cu cucu a tuah, anih cu cucu a tuah ti khi a thinlung a vakvai, an inn ah a thinlung a um cang, a rianṭuannak ah a thinlung a um ti khi kan in tlaih khawh dih hna. Kanmah minung men mai hmanh nih mu a kan sertu Pathian chim loin Ruth nih cun a nu chim hau loin a nu hi a ton dingmi a hmuh cia. Kha kan rel ta lai, van dir ta rih usih. Kan i din dengmang minute paruk ai duh. Sihmanhsehlaw Ruth nih Kai lawm kan ṭhu lai. Ruth nih cun zei zeihmanh nih a kan chat kho ti lai lo ti kha ai sung phiatchiat a si. A donghnak ahcun Naomi nih cutluk a dawmi a fanu te a monu te a hmuh ve tikah a nun sersiam ve ai zuam. Nun sersiam kan timi hi fa an neih lo le va an neih lo ahcun Judah miphun nih zeihmanh an rel hna lo. Mark a ngan panga chungah khan damternak tuanbia pahnih kan hmuh khawh. Cucu pakhat cu zeidah a si ti ahcun Jairus nih khan Bawi Jesuh sinah a va kal i a fanu te hrangah Bawipa na rat ahcun na damter khawh a ti ti ko. A ti kha chungah khan mi nih zeitin an vuaiphan kha ahohmanh nih kan hmu lo. Sihmanhsehlaw cu chungah cun zei khi dah a hung um ve tiah cun kum 12 chung a thi chuakmi nu kha a pa zong um lo, a ṭa zong a um lo, a nu zong a um lo, amah te bak in a ra. Amah te bak in a ra. Mi an tam tuk lio ah khan mi nih an ka nihsawh lai ti a phang i ti cu mu. Mi nih an kham lai kha a phan tuk caah a thli te bak in Jesuh puanki a tongh. Langhter ka duhmi cu Judah miphun hna lakah cun a chungkhar sersiam a duh a si ahcun a va thawngin ai sersiam lai ti si. A va he fa an nei lai i an fapa nih cu nu cu kungtei kha a neihter. Tahchunhnak ah kan chim a si ahcun Lainu pawl hi anih i a nupi ti kan si cu ti. Cun anih i a fan cu pa i a nu ti kan si cu. Cu in theih kan si. Kha bantuk kha a si caan tampi ah. An title hi anmah cungah si loin an vale nih an pekmi title, an fale nih an phurhmi title in khan mi nih upatnak pekmi an si Judah nu pawl hi. Cucaah cun dawkaw an tuanbia hi secondary peng ah an chiah cu. Kha, for example kan chim hna lai. Genesis a ngan 19 nan rel ahcun Lot nih a fanu le kha vancung in vanmi a sin i a rak tlungmi pa pahnih, pa pahnih muisam in a rami vanmi pawl kha Sodom khuami nih tlaihhrem an timh hna i Lot nih zeitindah a ti tiah cun ka khual pawl hi cu zeitihmanh in an cungah tuah hlah u. Zohhmanh u hi fanu virgin pahnih ka nei. I lak u law nan duh paoh in va tuah hna u. Ka fanu le tu cu zeihmanh ka khual pawl tu cu zeihmanh an cungah tuah hlah u ti cu. Nu dirhmun in ka rel tikah khoika dah Lot nupi a um? Ziah mah lio ah hin kaa khat hmanh a holh ve lo. Lot nupi hi rak si sehlaw a khualtlung maw an nun hi a hum deuh hnga a fanu le dah ti kha ka ruat. I ka hei ti duhmi cu Naomi hrangah hmailei a deih kha a dignity a um khawhnak hnga ding ahcun kung deih kha shih va a neih a hau, fapa a neih a hau. Cucu a hmuh caah a dawt tukmi a monu hrangah khan a nu nih hin a rak tawlrel piak i Boaz he an i um i David hringsortu Obed, David i a pu ti an rak hrin kha si. Naomi cu a fapa nupi Ruth nih dirkamh lo ahcun harnak fak a tong kho. Naomi zong nih Ruth caah ruahnak ṭha ṭha pek i chungkhar ṭha ser piak kha an val an um ti lo cu. A va um ti lo. Midang veve khen si ko cang. Sihmanhsehlaw tuah dingmi pin lei thil thil ṭha a hmuh ko tikah a va tuah tikah a donghnak ah cun a nu nih a zoh kho ve lo i Chichim netta zangpian hat te ti khi khi Kawl holh in mu a dawtnak ruangah khan a nu sin in khuaruahhar dawtnak a co ve i an nu fate in Zohhmanh u, Naomi he pakhat hmanh ai pehtlai ti lomi a si ko nain Naomi nih cun tuu te ka cawi, a pi tiah an ti cu mu. Khakha zei nih dah a pehtlaih hna? Thi le sa nih si lo, dawtnak nih a pehtlaihter hna. Kha 12 le cheu si. Chun ceih caan si kan hruaitu sinah thlacamnak van kan neih piak ta te hna selaw. Thank you. Nan mu bak lo kai lawm.